Widih, lihat teman-teman, ada keranjang mainan di sini. Wow, pas banget nih cari mainan pakai keranjang ya. Oke, kita akan berputar. Widih, apa itu teman-teman? Warna kuning-kuning. Wih, mantul. Ternyata ini bebek-bebek satu ekor sendirian di sini teman-teman. Telah kita masukkan dulu ya ke dalam keranjang. Lanjut ya teman-teman, mencari mainan lagi. Ada yang lihat mainan? Wow, ternyata ada di sini teman-teman, banyak sekali mainannya. Wow, keren. Mantul ya teman-teman, banyak sekali nih, keren-keren semua mobil-mobilannya. Oke teman-teman, mari kita masukkan ke dalam keranjang. Ini ada bebek lagi nih, warna kuning. Kita dapat 2 bebek dan kita dapat 3 bebek. Asik. Oke, kita masukkan saja ya ke dalam keranjangnya dulu. Dan ini masih banyak sekali mainannya. Widih, ini ada motor balap warna hijau. Wow, pembalapnya sudah siap nih, siap bertanding. Wis, mantul. Telah masukkan. Dan ini ada motor balap lagi, warnanya kuning teman-teman, yellow color. Ada pesawat terbang. Wih, siap terbang nih pesawatnya, siap tinggal landas mengantar penumpang. Wow, ada mobil ekskavator penghancur batu. Ini ada mesinnya nih, mesin bornya ya, mantul. Ada mobil polisi, warnanya biru, blue color, keren. Ada mobil ekskavator pencapit batu, ini untuk mengangkat batu biar lebih mudah untuk diangkat ya teman-teman. Ada bis Tayo juga. Halo Tayo, warnanya kuning, namanya Lani. Dan ini ada ikan, ikannya besar sekali teman-teman, warnanya putih. Ikan apa ini ya? Ikan hias sepertinya, warnanya putih, ada merahnya juga ya, keren. Dan ini ada motor balap juga. Motor Vespa warna hijau. Dan ini ada mesin forklift untuk mengangkat barang yang berat. Wow, ada kereta Thomas. Wih, mantul, kereta Thomas yang berwarna merah. Wow, banyak sekali nih mobil konstruksinya. Ini ada truk molen buat ngecor jalan, warnanya ada biru, ada oranye dan hijau. Mantul. Dan ini ada dump truck, truk pasir. Wah, ini habis nganterin pasir nih, masih kotor sekali ya teman-teman. Dan ini masih ada truk loader. Wow, ini sepertinya Pak Sopirnya habis bekerja nih, masih kotor sekali. Truk loadernya berwarna hijau, green color. Dan satu lagi, ini truk loader yang berwarna kuning, yellow color, mantul. Ada dump truck lagi, warnanya oranye. Wah, masih kotor juga nih teman-teman. Sepertinya masih belum dibersihin ya, habis ngirim pasir. Ada kelinci ternyata di sini teman-teman, kelincinya sendirian aja, warnanya biru. Dan ini mobil box pengirim paket. Teman-teman yang kirim, yang pesen belanja online bisa diantar ya. Dan ini ada mobil patroli TNI Angkatan Darat yang berwarna biru, mantul. Oke teman-teman, sampai ketemu di video selanjutnya. Bye bye.